Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ чи ҫывӑх та юратнӑ аннене, ырӑ та кӑмӑллӑ кукамая, асаннене Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче пурӑнакан Зоя Михайловна Григорьевӑна 70 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Пирӗн анне 1953 ҫулхи ноябрӗн 21-мӗшӗнче Йӗркасси ялӗнче ҫуралнӑ. Виталий Ивановичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑла ура ҫине тӑратнӑ. Йывӑр пулсан та алӑ усса ларман, ачисене май пур таран вӑй-хал парса ӳстернӗ, ҫын тунӑ. Халӗ вӗсене 11 мӑнукӗ савӑнтарать. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр аттепе аннене. Вӗсен умӗнче эпир яланах парӑмра. Атте те, Виталий Иванович кӑҫал январӗн вунпӗрмӗшӗнче 70 ҫул тултарчӗ. Ӑна та иртнӗ уявпа чӗререн саламлатпӑр. Тавах сире, чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсем эсир пурришӗн. Эсир тӑван кил илемӗ, чун уҫҫи, пурнӑҫ тӗрекӗ. Тулли пурнӑҫпа пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Татах та нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнасса шанатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, кинӗсем, кӗрӳшӗсем, тӑванӗсем. Тулӑта ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем таран ыйхӑран вӑрана тетен. Пӗрешкел эпир шӑпасем расна Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен, Эсӗ ан аташ тӗрӗс ҫул-йӗртен. Ваттисен пилне шавасра тытсан, Йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килме ик хутчен, Ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, Мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Тепӗр саламлӑ ҫыру. Пирӗн атте Анатолий Гаврилович Гаврилов Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӗҫӗн Тивӗш ялӗнче 1939 ҫулхи ноябрӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл виҫӗ ҫулта чухне ашшӗ вӑрҫа тухса каять те тӑшманпа ҫапӑҫса пуҫне хурать. Амӑшӗ вара виҫӗ ачапа пӗччен тӑрса юлать. Аттене йывӑр пурнӑҫа пула сакӑр класс пӗтерсен урӑх вӗренме май килмен. Вара вӑл амӑшӗпе пӗрле колхозра ӗҫлеме пуҫлать. Ӳссе ҫитӗнсен каччӑ пулсан атте ялти маттур хӗрпе, пирӗн аннепе ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗре ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ, мӑнуксемпе чунтан савӑнаҫҫӗ аттепе анне. Пирӗн атте мӗн пӗчӗкрен выльӑх-чӗрлӗхе юратнӑ, ҫавӑнпа та ӑна колхозри лашасене пӑхма шанса панӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑл ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн аттене пенсине кайнӑ чух совхоз хӑй юратнӑ лашине парнеленӗ. Аттепе анне ҫулӗсене пӑхмасӑр халӗ те выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, сурӑхсем, чӑх-чӗп, кӑвакалсем. Канмалли кунсенче эпир яла васкатпӑр, аттепе аннене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Паян аттен 85 ҫулхи юбилей. Ҫавӑн пекех аннен те Таисия Андреевна Андрееван ноябрь вунтӑваттӑмӗшӗнче 82 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Эпир вӗсене чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, юхса выртакан Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Вӗсен сӗтелӗ яланах ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗреки тус-тӑванпа тулли пултӑр. Ачисемпе мӑнукӗсен юратӑвӗ, хисепӗ кашни кун вӑй-хал парса тӑтӑр, пурнӑҫа илем кӳтӗр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, икӗ кинӗ, вӗсен ачисем тата икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, кӳршисемпе тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ хапхан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чурусан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннам эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран. Эпир паян ҫак илемлӗ те ҫутӑ кун хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ҫепӗҫ асаннене, аслӑ асаннене, хунямана 1933 ҫулхи ноябрӗн 25-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ Раиса Михеевна Илларионовӑна тӑхӑр вуннӑмӗш ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ Элӗк районӗнчи Пӗчӗк Кӑканар ялӗнче паянхи кун та пурӑнать. Ӗмӗрӗпех тӑван колхозра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн тата 25 ҫул чиркӳ тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Раиса Михеевна вӑрҫӑ ачи, хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ. Пирӗн анне кирек мӗнле ӗҫре те хастар, пур ӗҫ те ун аллинче вӗресе кӑна тӑрать. Вӑл мӑшӑрӗпе пӗрлешсе икӗ ывӑлпа пӗр хӗр кун ҫути парнеленӗ. Упӑшки вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлсан ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Темӗнле йывӑр пулсан та пирӗн анне пуҫне усман, малалла пурӑнма тӑрӑшнӑ. Виҫӗ ачине вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та анне картиш тулли чӑх-чӗп, сурӑхсем усрать, пӗр минут та ӗҫсӗр ларасшӑн мар вӑл. Юратнӑ аннене, хаклӑ ҫыннӑмӑра тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗпе пӗр хӗрӗ, кинӗсем, сакӑр мӑнукӗпе 17 кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей ларать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫарать. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Сывӑрать паян ҫитӗ час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп та. Ах, нима итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллашар. Ноябрӗн 22-мӗшӗнче пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, анне, асанне, кукамай Зоя Федоровна Пугачева 90 ҫул тултарчӗ. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Пысӑк Чӑрӑш ялӗнче Федоровсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Асли пулнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ачалӑхӗ унӑн ҫӑмӑл пулман. 1900 аллӑмӗш ҫулта Чӑваш педагогика институчӗн филологи уйрӑмне вӗренсе пӗтерсен Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа шкулне чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме килнӗ. 37 ҫул вӑй-хал парса ӗҫленӗ хушӑра Аслӑ Таяпара кашни ҫемьерех тӑван чӗлхемӗрпе вулама, ҫырма вӗренекен пулнӑ пуль. Халӗ те вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен шӑнкӑравласа Зоя Федоровнӑна уявсемпе саламлаҫҫӗ. 1958 ҫулта Михаил Вениаминович Пугачевпа ҫемье чӑмӑртанӑ, пилӗк ача ҫуратнӑ. 42 ҫулта мӑшӑрӗ сарӑмсӑр вилсессӗн Зоя Федоровнӑн Ҫав ачасене пӗчченех ҫитӗнтерме тивнӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратса виҫӗ ачине аслӑ пӗлӳ, икӗ ачине ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пурте мӑшӑрлӑ, хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Зоя Федоровнӑн 11 мӑнукпа 11 кӗҫӗн мӑнук. Алеша ывӑлӗн ҫемйипе тӑван ялта пурӑннӑ май Шупашкарта пурӑнакан ытти ачисене тараватлӑн кӗтсе илсе ӑсатса ярать. Зоя Федоровна хӑйӗн 90 ҫулне ҫирӗп те ҫивӗч ӑс-тӑнпа кӗтсе илчӗ. Паянхи кун та вӑл тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юратать, алса носки ҫыхать, пушӑ вӑхӑтра кӗнекесемпе хаҫатсем вулама юратать, радио итлет, хитре чечексем ҫитӗнтерсе вӗсен илемӗпе киленет. Ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен ачисемпе мӑнукӗсем валли «Пурнӑҫ ҫулӗ» ятлӑ монолог ҫырать. Зоя Федоровна ялта питӗ хисеплӗ ҫын. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра аслӑраххисем ҫамрӑксене вӗрентсе пынӑ, пӗр-пӗрне яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ, концерт программисем хатӗрлесе ялти клубра, кӳршӗ ялсенче, акатуйсенче халӑха савӑнтарнӑ, аса илет вӑл. Халӗ те Зоя Федоровна юрлама, ҫынсемпе калаҫма юратать. Юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑр, сан пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, санпа мухтанатпӑр. Тавах сана ырӑ та ӑшӑ кӑмӑлушӑн, ӗҫченлӗхӳшӗн, тараватлӑхушӑн. Эпир санӑн ҫывӑх ҫыннусем сана чунтан юратни, сума сунни, сана куллен телей те савӑнӑҫ, хавхалану кӳтӗр. Сумлӑ юбилейпе саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мӗн шутлани, палӑртни яланах пурнӑҫа кӗртсе пытӑр. Малашне те тӑван кил ӑшшине упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал парса тӑтӑр. Ӑшӑ салампа сан ачусем, мӑнукусем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.